nō paha kāua no ke ʻano o nā mea hoihoi i loaʻa nō ma kēia mahele o ka moʻolelo. Um, ka maʻamau no, no ka ʻoli, nui nō hoʻi nā mea i hala mai iaʻu, a maopopo ʻole nō hoʻi. Akā, hōʻike kuhi ana nō au i nā mea i maopopo nō iaʻu. ʻOiai, you know, hoihoi nō paha no ʻoukou. Kahi mea hoihoi, hālau lani. A he ua kēlā no kēia wahi o koʻu noho ʻana, ʻo ia hoʻi ʻo Haʻikū Kāneʻohe ma Oʻahu. A wēwē ʻia kēia ʻano ua, ua ʻano like me ka hālau e hiki mai ana, hālau hula e e komo ana nō i loko o ka hālau. A ʻano kū pololei nō hoʻi lākou a holo like nō. A me kēlā nō ka ua ke nānā aku ʻike ʻia nō me he kanaka lā e e pololei ana ma kona holo ʻana i loko. A oh, ma me kēlā nō ka ua. A he aha hou aku nō kaʻu e kuhi ai ma kēia mau mea? Kahi mea mamake wau kuhi aku. Ua ʻano like kēia mau mea, ʻeā? A maneʻi, oh, maneʻi nō. ʻO Kalalea, or Kalalea, maopopo iaʻu, um, ʻo ia kekahi kahu no Luʻukia mā. Um, and then, ʻike ʻia nō hoʻi kēia mau mea ua ʻano, ʻano uh, kaulana i ka ʻoli uh, i wehe ʻia nō hoʻi nā poʻe a pau, ʻeā, i maopopo i ka nui o ka poʻe uh, kēia inoa Nounou, ʻeā, na, a me Ipuhaʻa, nalo ka Ipuhaʻa. Uh, Nounou, he, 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 I don't know how you say it, a giant, poina iaʻu ka ʻōlelo, akā ma loko nō o kēlā ʻoli kama, uh, kaulana, uh, ālai nō kahi wahi e ālai ʻia nō e Nounou a nalo ka ipu haʻa. Ma loko nō o kēia moʻolelo, kuhi ʻia ʻo Nounou he pahu kēia i uka lā o ma ma Wailua paha i i Kauaʻi. A nalo ka ipu haʻa, a poina iaʻu aia kekahi mea no kini, poina iaʻu ka huaʻōlelo though. But ʻo ia wale nō kaʻu e kuhi ai ma kēia wahi mahele ma loko nō o kēia ʻoli, ʻoiai ʻaʻole wau kamaʻāina loa i nā mea a pau. Akā, hoihoi nō hoʻi ke ʻano o kēia, ʻeā, e kahe ana nō hoʻi, ua eia nō hoʻi lākou mea mea mea, kahe ana i, i kahi mau mea i laila, um, ʻano uh, Kuhi ana kēia mau mea, a laila kahe ana e ala, e ala mai nō hoʻi kēia mau mea. So, kēlā ʻano o ka ʻoli ʻana, ʻano hoihoi. Um, e, kēia ʻano, ʻaʻole wau kamaʻāina loa i ka noio ʻaumoana, akā, i ko, i ʻole wau kuhihewa, he, he manu kēia, a ua ʻano like me, ʻano like kona holo ʻana, ka ʻau ʻana o ka ʻau, ka noio ʻaumoana me, me ke ʻano o ka ʻōlapa ʻana, ka hula ʻana hoʻi o, o nā pōkiʻi o Maile Lau Nui, ʻeā? A me kēlā nō kēia ʻano hula kiʻihelei. A But, hoihoi, a wēwē ʻia nō, e, ʻaʻole kamaʻāina kēia i nā poʻe Oʻahu, nā poʻe hula, ʻōlohe hula o Oʻahu. Akā, ua maopopo i nā poʻe Kauaʻi, so, maikaʻi hoʻi kēnā um, kahi mea nui e wēwē nei, e wēwē ʻia nei. A ma hope hoʻi o ko lākou hula ʻana, ʻōlelo ʻia, ʻeu, ua ʻueo i nā kaikamahine o Kauaʻi, ʻueo ka ʻunuki, so, ʻūniki. A no, no laila, ʻokoʻa nō paha ke ʻano o ka ʻūniki, ʻeā, ʻaʻole paha ia he graduation e like me ka manaʻo o kākou, ʻeā, he ʻano uh, competition paha. Um, ʻo ia, ʻo ia kahi mea hoihoi e noʻonoʻo ai. ʻAʻole wau maopopo leʻa iaʻu, but me kēlā nō kēia ʻano, ʻoiai ua ʻeu. kaikamahine. Weo nā kaikamahine. Um, ma muli o ka maopopo ʻole ʻana nā poʻe a pau i kēia ʻano hula. A, a nui nō hoʻi ko lākou ʻano hoʻōho ʻana na, a me ka hauʻoli ma hope o kēia um, and then haʻalele koke nō hoʻi lākou. Uh, haʻalele koke, puka aku i waho a komo i loko o ka pūpū, pū hale, kamaʻāina, hāʻule ka hiamoe, hāʻule, hiamoe. ʻAno, ʻano ʻē paha kēnā. Ma hope o ka hula ʻana, ma hope o ka ʻaha ʻana me nā poʻe, kēia ʻano he ʻūniki, ʻano ʻē, haʻalele wale nō, ʻaʻole nō, aloha aku nō nā poʻe a hōʻike, e hoʻi ana nō hoʻi mākou i ka hale, haʻalele wale nō. Haʻalele honua paha lākou. Uh, and then ua ʻimi nō hoʻi nā, nā aliʻi. Uh, hoʻouna ʻia ka ʻelele. Uh, ma hea lā hoʻi, ʻaʻole maopopo iaʻu. But yeah, I, you know, a ua hele nō hoʻi a wēwē kaeo. E, me kēlā nō kakahiaka nui, ʻeā? A ʻakahi nō a ʻakakuʻu ke, ka mea, ka, ke anaina piha hauʻoli o ia pō. So, ʻakakuʻu, he huaʻōlelo hou nō paha. Oh, ʻakakuʻu, ʻaʻole hōʻike ʻia. Hmm. Koʻu manaʻo, ʻano nō, like nō hoʻi me ka hoʻokuʻu ʻana, ka pau ʻana nō hoʻi o kēlā anaina anaina piha hauʻoli o ia pō. Aia nō hoʻi lākou e hiamoe lā, e, well, e hi, ke hiʻolani lā me ka lohe ʻole ʻana i ka hauwalaʻau o kēia anaina piha hauʻoli. Um, yeah. ʻO ia, ʻo ia ka mea nui. A kekahi mea ka hope o nō hoʻi kēia. I mean, nā mea a pau e hana ʻia nei e nā kūpuna ua hoihoi nō hoʻi. You know, ke ʻano o Kamaile mā ko lākou uluhua ʻana uh, no, no kēia nalowale ʻana a ka poʻe malihini. Yeah, hoihoi nō hoʻi kēlā, but ʻano mōakāka nō, ʻaʻole nō nui ka mea e wēwē ai. Kekahi mea ʻē aʻe i kupu aʻe, ua hoihoi loa nō. ʻO ia nō ka hiki ʻana mai nō o kēia he mea ʻano ʻē nō no ka poʻe o Waiʻanae, ʻaʻole lākou e ʻaʻole lākou i i ʻike ʻia paha kēia mau mea ma mua. Okay. ʻŌlelo ʻia he he aha kēlā mea ʻano ʻē. A ʻo ia nō hoʻi ka mea kokoke ʻana o ka uakoko ma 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 ka moana a me nā ānuenue e piʻo ana. ʻAno ʻē nō hoʻi kēlā no lākou. Akā, maopopo nō hoʻi i nā kaikamahine maile o Kauaʻi, a ke hele mai nei ko lākou kaikuaʻana haku, ʻo Luʻukia hoʻi kēlā. Yeah. A nānā akula nō hoʻi lākou i waho a ʻike ʻia nō ka pūnohu ʻula ke neʻe kokoke lā. But, oh, a kekahi mea ʻē aʻe, ʻakahi nō a hoʻomaopopo, ʻo ia nō ka ma muli o ka eo ʻana i nā poʻe malihini o Kauaʻi, ua kauoha ʻia nā kānaka e hoʻomākaukau i meaʻai no lākou, a lawe ʻia nō hoʻi i ka poʻe malihini. Ma hope o ka loaʻa ʻana, ʻeā, ua loaʻa nō hoʻi a kauoha ʻia e hana nō i ka mea i, i, or kauoha ʻia, kauoha aʻela e kālua ka puaʻa, ka moa, ka moa, a me nā mea ʻai nō hoʻi a pau. A noʻu, a, I mean, he mau mea ʻai maʻamau kēia, ka, ka puaʻa, ka moa, a me nā mea ʻai. Akā, hoihoi maoli nō naʻe ka ʻike ʻia ʻana ke ʻano o ka ʻai ʻana o nā wahi like ʻole, ʻeā? Ma Waiʻanae he puaʻa, he moa, maopopo nō hoʻi iā kākou kēlā ma muli o kēia komo ʻana i loko o ka moʻolelo. Kekahi manawa ma ka moʻolelo o Pele, o Hiʻiaka, ma kona hoʻi ʻana mai a hiki ʻana aku i Waiʻanae, hōʻike ʻia ke ʻano o kona ʻai ʻana, a ʻokoʻa a he mau mea o ke kai. A ʻike ʻia nō ka ʻaʻole ia hauwalaʻau, ha, kēlā ʻano like me ka, me, me ka wana, but poina iaʻu, hāʻukeʻuke ʻo ia ka mea i loko nō, a he mau mea ʻai ʻē aʻe mai ka moana mai, mai ke kai mai. A ʻo ia ka mea ma loko nō o kēlā moʻolelo, kahi ʻano like kahi i i hōʻike ʻia o ka pāʻina, ʻeā? ʻOiai aia nō hoʻi i Waiʻanae. Um, akā ʻaʻole wau kamaʻāina loa i Waiʻanae i kahi o Kamaile a i ʻole kahi o Kamaile a me uh, I don't know, forget, poina iaʻu kona inoa, ka inoa o kēlā wahine ʻē aʻe. But ʻaʻole wau kamaʻāina loa, akā no ka moʻolelo o Hiʻiaka, aia hoʻi ia i i um, kahi e lele ai ke kanaka ma ma kahi o kahi i kapa ʻia i kēia mau lā ʻo uh, Makua Cave, but poina iaʻu ka ka inoa o ia wahi ma loko nō o kēlā moʻolelo. But anyway, ʻo ia wale nō no koʻu wehewehe ʻana kēia mahele o ka moʻolelo. Okay, aloha nō.